Hello bayarok jotona lamsogani vlogger tabuk hingke ang kaka songno lobia tonoi rinyani bagoi lobia khagoi tongo tabuk sarigo chung dogano thangtuino borongni nogo haboi kisa lobia kabui phainai ke lobia kabui pheke chungtai bo dogan ronai aban bagoi tabuk dakti ke khagoi tongo angkhe to rediong baijakno haike no thangnai dogano ke tabuk lobia khagbai ke phat bego daoina ke osongkhol laimaka gete kisa kok ang asok lobia khaktui kok sai tongo ani mic on hinenyo kok sai tong abase bufrojani ani mic off ongai thangka ang sawi simaya maybe battery discharge ongmani bagai ong thangkana ke abonang tabu editing khai prosi saimano ani kono phano ang kok samani sound phaiya ke abono tabu voice over si khai ma tongsiu tei waisa su kok sabai jangno tei waisa sanani kosto khai tabu voice over khai ma tongkha ke tabu abono rokhlai kisa bail ke chaboi obno tabu सबसा खाइ दासिनाइ दा निको सबसा दाखा के तै सबसा लोबिया दाबाइ खा ताबो ए मुरि मिठाइ थैदाम तंगमान न दावाइ नासिनाइ ताबो खे obno बाइगो बेरै असंखल लाइसिनाइ इनके ताबो खे जों पिटिआइ कलेज बसकांगो सकपाइ खा केन्द्रक वान सगै तंखाना आनि काका संनि नक बर हिनै Orono Khumulwng no chini dogan bai ganar no bong khani babuni apon bifiong ani apon kaka no inke bongni nok byang tei thang ang norok no khunogoi tonga noi ko nai tongdi o bong kha dosram to dukma lelama tabo khe watui bu phai sari drop ba ekdom kuchung khai tongthoto khai srang khai naithotok ong tongkha o Khumulwng hingke o Khumulwng bumung bahai ke farjaka tabung norok bai kisa share khailani thang tongo ang bo saimaya sarai froje nana da burani thani khanawi famani abno si tabuk norok bai share khainan thang tongo Khumulwng means khumuk bolong kuthuk musamayong rok tongmani buduk bai buduk srab lai je kusung lai bolong kuthuk ong tongmani abno ni hino khumuk hingke tabungni boro rokhe wansagoi tongo Khumulwng means flowers of city inke khum tongmani bagai se Khumulwng bumung farjago hnai ke angbo shioriya je ani khanawi phaimani inke Khumulwng means khumuk je bolong kuthuk abno se hino inke norok khe bubono gubui ongjak thotok khe matong norok je correct answer saiman tongkhe comment khaisari ke chini jung agebo chini sar bimorni kaisa tangsa jamung tongo aron jung khanawi tongo ang nong chabai khnarwano manthok khumuk bolongni bahai ang norok no bujironan bagai si o rojamang rojamani do inke norok bai kok salaite rojab laite no sokpaina naikha ang iko borongni nok ganaron sokpai kha naidi iko blue color gate abono borongni gate hinke obo hinke borongni dogan hinke hablaigrana haipano kaka song kono samoya oko borongni dogano basogoi tongo hinke tini hinke tonglak na hini chung nogo no sakang hablaigrana abono tabok gate fiogoi nogo hapnani bakhak thang tongo saimaya nogo dena dogano dei kobo dogano no jengje wan sokmani hainongkha hinke tabuk dogan ongklok tisi ma hapsinai iko kaki yang tini honi sisona rengai tongkha ke hablaigrana gei ko bongkha kaka dogan de titei tamjani video nailai tonglayo boni dolong khana bo naidebo se gonna khegoi nailai tonglai ke obokhe kaki ang lobia ro phaimani abono khoklai tongo hinke borongni dogano phaimani bagai kaki sono dal bora charo thoksa pandra tuisi habma ba mane bong dogan pandra tuisi habmani ba yang pandra tu nyongkhorka gate busangtui thangsenai tabokhe dogano lai sinai ta angke kaki no nobo se khana nise yang lihat tu habuta yang ke habes dairong kami dogan ke abo yang te ongkhorka tak thanglai sinai yang dokmaliwo yang ke jeradia laika hinke sung chini dogana habia karinyo direct Jackson restaurant no phaika hinke o restaurant hinke to ani Khumulwng ni jottoni se best jaga ang jago ang asake thok jago oroni jotom thok jago ang hinke tai oroni je karikor rokbo o munai song asake no khainani kurung tei
ano hingke to taibo sinimani bagui taibo kothok ke khai rohoro nijoni cha mane thok kom ke khai ro dinke thok kom ke khai ro thok kobang ke khai ro dinke thok kobang ke mane nijoni cha sake borok asake tongna rongo kaham ke no borok khayo hingke haipon ano saro himani bagui simi ang kaham himani ya norokbo bilip khaya ke phai chai nai phaidi ang ko bode sa na chengra de sa ang asaken thok jago hingke tabukhe chicken roll chongna nai hingke o kaisa khaibe ka abakhe buine bagui hingke obokhe tabuk khai tongman hingke chini bagui chung chicken roll kaini nya nai hingke kaisa khaibe kha tei kaisa tongo iko obokhe buini o abokhe chini ke tabuk khai tongmani obo chini no chung khorokni bela dogano chin dogano thangai chung chalai nai hingke borok chicken roll khaike basokke chicken roll bisingo chicken mangsi pura thoksogo kaisa si chabanyan togo egg roll chicken roll jotono egg mane kaisa chabanyan ni asake okhlai chai ek simango asake koto ke khai hingke thop thoksogo markheno ke ko obokhe manai prasenjit rei rohorka ge chung chini dogano sakpai tabuk chalai bai kha kon bai kha tabukhe nogosi thanglai tonglai kha hingke tabukhe chung nogo sakpai kha iko muya kong tham obo 500 gram osungon 30 taka muya kong tham ik 10 taka klai kha hingke o chicken bai tabuk obono sangnai wathi muya bai chicken hingke marken thokjagon ke ayang abo sui tongthani sanam tongthani yang aba ja khai tongo hingke ani jotono complete rong bai kha iko muya bai chicken hingke obo hingke ani dol ruphaimani muya chakhoi busuk tipra sani chamung thoyai thokthok hingke abono chung mairok chalaigrana nangno belai khana hambai nai tongma bagui tei nangno jotono horka ham